Bust down, Tatiana. Bust down, Tatiana. I wanna see you bust down. Pick it up, now break that shit down. Break it down, speed it up, then slow that shit down. On the gas, slow it down. Bust. Прага, чи є у нас ті, хто розшукує роботу з безкоштовним житлом? Маю для вас вакансію на косметичний склад. Середня заробітня зарплата йде 31-39 тисяч крон чистими, безкоштовне житло, безкоштовні обіди до роботи та, до речі, безкоштовний трансфер. Робота йде без нічних змін по 10-12 годин. І оплачувана страховка, здоров'я лікарняний, все оплачує роботодавець. Кого цікавить така робота? Можете залишати плюсики у коментарях, чи контактні номери телефону для зв'язочку, чи мій номер телефону знаходиться у шапочці профіля. Можете телефонувати та будемо домовлятися з вами про роботу. Essa que tocar vai explodir no paredão. Tô mandando desse jeito, se liga, pega a visão. Quando essa que tocar vai explodir no paredão. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Makisayaw, makiataw, kasama si DJ Paul Bigata. Remix! Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Makukuha rin kita. Alam mo ba na makukuha rin kita? Di ko lang alam kung kailan, pero tamang malapit na. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wild thoughts, wild thoughts, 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 thoughts. Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy. Come on, girl, tell me how you feel. I think hey, come on, be closer to me. Kasi ikaw lang wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby, tara na. Look at you. You're so fucking desperate. It's cute. I'm a sexy mama. Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. Kung makikita tayo muli, hindi ko na ikukupli na nais makama muli ang iyong pag-ibig kahit sa Bakit yung pinanganak ng 1979 to 1986? Bakit hanggang ngayon mukha pa rin silang mga bata? Ano ba ang sekreto nila? Ako the first niya. Anong pangalan mo, miss? Huwag siya nang masamain. Gusto ka lang makilala, hinala ang buhay mo guguluhin. Di ako katulad ng mga naging lalaki mo. Di rin ako tulad ng mga naging babae mo. Wala akong alam sa mga putang sinasabi mo. Ang ganda ng ate mo, minsan ka lang dumaan, tapos nagsusungit pa. Ba't di ka nagsasalita? Ayaw mo bang kinukulit ka? Sabihin mo lang naman sa'kin, di naman kita papaluhain. She got that lip gloss. I love when our lips slide down. So many missed calls. I'm tryna be all yours. She got that lip gloss. I love when our lips slide down. So many missed calls. I'm tryna be all yours. We can watch Pulp Fiction. You got me all in my feelings. You got me all in your business. So tell me, girl, are you with it? I'm rolling, we chillin', we smoking. Your love is my drug, is my potion. I want you, just know I ain't joking. I'm giving you flowers, your roses. jealous? Jealous? You don't even exist.
pogi. Sige kayo na pogi. Basta sa'kin yung dating. Panis yung mga pogi. Panis. Kahit pa nakachideng. Sige kayo na pogi. Nagagalit ka sa akin kasi masaya ako. Pumapangit ka palalo pag natatawa ako. Ha ha ha, sino ka? Hindi kita kilala. Yokong dumikit sa'yo baka pahamak ang dala. Wag mo So come pick up your clothes. I've been folded. Meet me at my door. And today, I'm officially missing Guitars, you. man. Can't nobody do it like you. Love. Said every little thing you do. Tapos na yung nakaraan. Huwag mo na akong muling basagin pa. Pero tawagan mo kapag hinahanap mo. Yeah, maghahalikan pero di na para magpaloko. Nagparamdam ka sa'kin, tanong ano ang balita. Sabay sundot ka kung pwede pa ba tayong magkita. Ay nako, hindi na kahit pa magbawi ka. Hinalang tama ka kasi ayun ikaw sana. Ba't di ka nagsasalita? Ayaw mo bang kinukulit ka? Sabihin mo lang naman sa'kin. Di naman kita pa paluhain. Dadalhin sa mga mamahalin. Siguruhin mo lang na sa akin ang iyong puso at isip ng damin. Tanda